Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau. Haen uwch uned 1, cwestiwn 18a. Trigonometreg gan ddefnyddio graffiau. Newn ni ddechrau gyda deunydd bonws. Os ydych chi'n dychmygu cylch gyda radiws 1 a ongl theta dyn ni, a mae'r ongl theta yn ymestyn i'r cylchedd y cylch. Mae'r sbotyn glas ar y cylchedd y radiws 1. Felly'r ochr gyferbyn yn mynd i ddod lawr yn coch a'r ochr agos yn las gyda ni. Felly os ni yn newid maint yr ongl yma, mae'r sbotyn glas, os ni'n mynd yn llai, wedwn ni i pwynt yma, bydde gyda ni werth just heibio 0.8. Felly'r ongl yn llai yn mynd i roi cos yn fwy. Os ni'n ymestyn y theta yn fwy, os ni'n mynd ar pwynt yn gwrth glocwedd, wedwn ni i'r un lle ochr draw. Yma, mae ongl dyn ni nawr, sy'n lot fwy na 90. Mae'r ongl gwyrdd yn mynd â ni i'r pwynt yma, wedwn ni ac yn dod lawr i'r pwynt minus 0.6. Felly ongl rhwng 90 a 180 yn mynd i fod yn negatif. Rhwng 180, os di theta yn 180, os di theta heibio 180, mae'n ongl ni, mae'n gwerth ni dal yn minus. Ond os ni'n mynd hibo 270, os di theta ni mynd i ddod i'r quadrant, pedrant. Quadrant yw yn Saesneg, pedrant. Pedrant 1, pedrant 2, pedrant 3, pedrant 4. So os ni rhwng 270 a 360, i ni nôl yn positif eto. A byddwn ni'n cael y gwerthoedd oedd gyda ni yn y pedrant cynta. Felly, cos theta yn y triongl sydd gyda ni, yn mynd i fod yn agos dros hypotenuse. A os yw'n hypotenuse ni'n 1, mae fe'n agos dros 1. Felly, cos theta yn diagram yma yw yr ochr agos. A'r ochr agos yn mynd i fod yn amrywio o 1, lawr i 0, lawr i minus 1, nôl i 0, a nôl i 1. A dyna graff cos theta. Felly agos yn y sefyllfa yma gyda radiws 1 yw cos theta. A dyna ffordd mae'r graff yn amrywio. Os nawn cylch droi, radiws y cylch, gwelwn bod gwerth cos theta yn ailadrodd. Gallwn ni weld wedyn bod yn gallu parhau dros 360. Os yw'n ongl ni mynd i fod yn 367 wedwn ni, ni'n ôl i'r pedran cynta. A mae'r gwerthoedd yn ailadrodd am byth. A dyna yw graff cos. Os llwch chi ddychmygu pwynt yma, os yw'n ongl ni nawr yn 270 a theta o'r ochr hyn, neu 360 llai na theta, i ni'n cael yr un gwerth ar gyfer yr agos, ar gyfer y cos. Felly mae'n cos ni yn mynd i fynd mlaen am byth o gwmpas y cylch. Felly dyma'r cwestiwn sydd gyda ni. Mae'r diagram canlynol yn dangos braslun yn haflu cos x ar gyfer gwerthoedd x o 0 i 360. Felly dyna'n graff ni, cos, a wrth gwrs mae e'n mynd mlaen am byth, ond ni dim ond a diddordeb yn onglau rhwng 0 a 360. O wybod bod cos 21 yn 0.9336 yn gywir i 4 lle degol, mae hwn ar papur 1, felly dim cyfrifiannell, ni fod i ddyfalu beth yw'r gwerthoedd ar gyfer datrys yr hafaliad cos x yn haflu minus 0.9336 ar gyfer gwerthoedd rhwng 0 a 360. Wel, meddwl ar hwn. Ar gyfer y math yma o gwestiwn, mae angen edrych ar siap y graff. A ni lle gweld bod yna linell cymesuredd pan mae x yn haflu 180. Felly mae pob ochr yr ochr chwith yn mynd i fetio ar ochr dde. Llinell drych dyn ni yma. Gallwn ddefnyddio'r ffaith yma i helpu i ddarganfod yr atebion rydyn ni angen. Felly, os ddefnyddio ni cyfrifiannell i ddatrys yr hafaliad sydd oedd gyda ni ddechrau, sef cos
21 yn haflu 0.9336, byddwn ni'n cael cos 21, x yn haflu 21 fel ateb. Sy'n ni'n gwneud cos minus 1, 0.9336, bydd ni'n cael 21 mas fel ateb. A bydd yr cyfrifiannell bob amser yn rhoi ateb sy'n agos i 0 i ni. Dyna pam angen defnyddio'r graff mwyn dod o hyd i'r gwerthoedd eraill. Mae angen i ni roi llinell sylweddol rhwng y gwerth 0.9336 a'r gwerth minus 0.9336. A wedyn mae'n anodd gwneud hyn yn gywir, ond mae dangos nodweddion diddorol i ni. Felly mae fe 0.9336 yw'r llinell las a minus 0.9336 yw linell werdd. Felly dylen nhw fod yn agosach i 1 a minus 1. Ond ni'n cael y syniad. Felly, ni'n gwybod bod yn ateb cyntaf ni, cos x, cos 21 yw 0.9336, a mae hwnna yn 21 oddi wrth y 0. Felly, mae'r ochr yma rhwng yn 21 a 90 yn mynd i rhoi 69 i ni. Felly, mae'r gap yma yn 69. Nawr, i ni angen y gwerthoedd ar gyfer y llinell werdd. Felly, chi'n gallu gweld o cymysuredd y graff bod 89 yn mynd i fod gyda ni yma, a mae'n ateb cynta ni'n mynd i fod yn 90 plus 89, sy'n 159. A'r un peth yr ochr yma, os nawn ni eto dyn ni llinell i lawr, i gyffwrdd y graff, lle mae'r llinell werdd, mae angen bod dyn ni 69 yma o flaen y 270, felly'n ail y trysiad ni bydd 270 minus 69 sy'n 201. Felly'n atebion ni bydd 159 a 201 ar gyfer yr cos x yn minus 0.9336.